Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan kasih sayangnya kepada kita, sehingga kita bisa mengamalkan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kita salawat serta salam kita haturkan kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pembimbing kita sekaligus tauladan bagi kita yang harus kita ikuti sampai akhir hayat kita. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ketika Allah Subhanahu wa taala telah menciptakan langit dan bumi, kemudian Allah Subhanahu wa taala ciptakan manusia ini untuk menjadi khalifah di muka bumi. Siapa orang pertama yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan di dunia ini adalah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Maka ketika Nabi Adam alaihi salatu wassalam berada di bumi, Allah Subhanahu wa taala bekali Nabi Adam ini syariat untuk menuntun kepada jalan yang benar. Mana perkara-perkara yang haram, mana perkara-perkara yang halal. Kemudian terus berlanjut ketika Nabi Nuh alaihi salam diutus menjadi nabi, maka beliau pun diberikan tuntunan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana untuk menuntun umat beliau supaya berada pada jalan yang lurus. Kemudian Allah Subhanahu wa taala utus lagi nabi-nabi setelah Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, semuanya Allah Subhanahu wa taala berikan syariat. Maka ketika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai nabi akhir zaman, maka syariat-syariat sebelum baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semuanya dihapus oleh Allah, dinasakh oleh Allah, digantikan oleh syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dikatakan bahwasanya seluruh perbuatan nabi, seluruh perkataan nabi, seluruh takrir atau ketetapan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam semuanya dijadikan syariat. Maka apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengucapkan perkataan, apabila Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan suatu perbuatan atau beliau berdiam ketika para sahabat melakukan sesuatu, maka itu nantinya akan menjadi syariat dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, maka sahabat beliau melanjutkan syariat beliau. Sahabat beliau, yaitu para sahabat semuanya mengingat apa-apa yang telah diingat, yang diucapkan atau perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam semuanya diingat. Kemudian para sahabat sampaikan kepada para tabi'in sampaikan kepada tabi'ut tabi'in. Maka ketika Imam Malik rahimahullah ketika itu menulis kitab namanya Kitab Al-Muwatta, yang mana Imam Syafi'i mengatakan tidak ada satu kitab pun di bawah kolong langit yang lebih sahih melebihi kitabnya Imam Malik. Ini menandakan bahwasanya seluruh perkataan Nabi, perbuatan Nabi, takrir dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibukukan atau ditulis oleh ulama-ulama setelah para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Imam Malik menulis kitab namanya Kitab Al-Muwatta. Kemudian ada namanya Imam Ahmad bin Hanbal. Kemudian ditulis lagi oleh Imam Bukhari, yang mana beliau adalah pengumpul kitab sahih pertama kali, kitab hadis sahih pertama kali. Kemudian ada namanya Imam Muslim rahimahullah dan imam yang lainnya menulis kitab hadis. Kemudian setelah itu
Ada namanya Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki yang menuliskan kitab-kitab fikih mengenai syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga sampai sekarang kepada kita ini umat akhir zaman, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang berada di akhir zaman, semuanya sudah praktis bagaimana kita ini syariat baginda Rasulullah SAW telah sempurna kita amalkan. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ahmad, Imam Hanafi semuanya menulis kitab-kitab. Beliau merancang mazhab-mazhab semuanya untuk memudahkan kita untuk mengamalkan syariat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita akan membahas kitab yang mana di dalamnya kita mengikuti mazhab Imamnya Syafi'i. Nanti kita akan membahas yang nama kitabnya At-Tadhhib min Adillati Matnil Ghayah wat Tarkib. Akan kita bahas sedikit demi sedikit dan insya Allah ini akan berkelanjutan. Maka bagaimana kita selalu ikut dalam pembahasan ini supaya kita bisa paham bagaimana syariat baginda Rasulullah SAW mengikuti mazhabnya Imam Syafi'i. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Insya Allah kita akan bertemu dengan episode selanjutnya insya Allah.